bonito cuando han ido sus amigas, sus nuevas amigas, a ver qué es lo que sucedía, que como no te va a quedar. No creo que son eso, tía. No, nada más que una pequeña no. Ya está. A ver, por aquí dentro. ¿Qué era? Era un poquito de arena. Pensaba que era un guiso. Había algo electro en el pantalla y pensaba que era un guiso, pero solo era un poco de tierra. Lo que están haciendo. ¡Ustedes! Yo voy a contar por aquí. Malvados que tienen se quieren matar a las hijas. Y a los jóvenes Cuando un niño mantiene una actividad que los adultos tacharíamos de agresiva con los objetos, lanzar, tirar, romper,